menimbang bahawa setelah mencermati pokok-pokok serta esensi khususnya petitum permohonan termasuk berbagai aspek serta dinamika yang saya anggap relevan dan signifikan dalam persidangan seluruh perkara permohonan pengujian materil pasal 169 huruf Q undang-undang 7 tahun 2017 tentang pemilihan umum sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2023 tentang Penetapan Peraturan Pemerintah Pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang Perubahan atas Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum menjadi Undang-Undang Undang-Undang Aku terhadap Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia Tahun 1945 UUD NRI Tahun 1945 tibalah saya pada kesimpulan bahawa inti persoalan dari persidangan seluruh perkara ini awalnya adalah keinginan pemohon agar preferensi rencana pilihan politiknya dalam pemilihan umum kasukua pemilihan umum presiden dan wakil presiden tidak menjadi terhalang atau terlanggar karena kebelakuan pasal 169 huruf q undang-undang aku yang mengatur salah satu syarat menjadi calon presiden dan wakil presiden yakni titik-titik berusia paling rendah 40 tahun menimbang bahwa pemohon dalam salah satu petitum permohonannya memohon kepada mahkamah untuk menyatakan Norma pasal 169 huruf Q Undang-undang Akwal sepanjang perasa berusia paling rendah 40 tahun bertentangan dengan Undang-undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 dan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat secara bersyarat sepanjang tidak dimanai atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota. Terhadap petitum ini saya meyakini Orientasi utama pemohon tidak lagi terbatas pada batas usia minimal, melainkan agar terdapat alternatif bahkan pengecualian terhadap pasal 169 huruf Q Undang-Undang Aqua berupa pemaknaan atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota. Petitum ini dalam keyakinan saya seharusnya secara yuridis dan teknikalitas sangatlah sederhana untuk diputus oleh mahkamah tetapi seolah-olah menjadi sangat kompleks sebagai akibat dari terlalu besarnya dosis penggunaan aspek-aspek non yuridis yang secara konteksual sulit dipungkiri sangat menyelimuti dinamika persidangan terhadap perkara ini menimbang bahwa salah satu syarat yang tidak boleh tidak ada kondisio sinokuanan Dalam rangka menjamin terwujudnya keberlangsungan prinsip supremasi konstitusi serta prinsip penyelenggaraan negara demokratis yang konstitusional, constitutional democratic state, khususnya di Indonesia, adalah terdapatnya jaminan kemerdekaan bagi cabang serta pelaku kekuasaan kehakiman, judicial independence, untuk menyelenggarakan peradilan guna menegakkan hukum dekat, dekat, dan keadilan. Pada pasal 24 ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Sifat merdeka independen yang disematkan secara spesifik oleh Undang-Undang Dasar 1945 hanya kepada kekuasaan kehakiman ini di Indonesia setidaknya merefleksikan beberapa hal krusial. Pertama, sebagai upaya untuk mewujudkan kesadaran publik, public awareness bahawa kata merdeka dalam pasal 24 ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945 sejatinya merupakan kondisi yang harus senantiasa diraih, dipertahankan dan dikembangkan sebagai tanggungjawab kolektif seluruh elemen bangsa, tidak hanya kekuasaan kehakiman kerana kemerdekaan dalam bentuk apapun tidak akan pernah dapat diwujudkan apabila hanya mengandalkan kesadaran dan atau peran dari salah satu pihak individu atau institusi saja. Kedua, sebagai pengingat bagi cabang dan pelaku keperluan kehakiman itu sendiri, seleb reminder bahawa sifat merdeka dari kekuasaan itu harus sentiasa dilaksanakan secara transparan dan akutabel, judicial accountability. Baik berupa kemerdekaan untuk melakukan sesuatu, the dose, dan yang secara manusia relatif lebih mudah untuk lakukan maupun berupa kemerdekaan untuk tidak melakukan sesuatu, the don'ts, ...yang secara manusiawi memang relatif lebih sulit untuk dilakukan. Menimbang bahawa jika permohonan pemohon khususnya karakter petitungnya... ...disikapi secara jernih, tulus dan sungguh-sungguh... ...maka saya meyakini pemohon berharap agar mahkamah mengubah tafsir... ...atas pasal 169 huruf Q undang-undang akuo secara bersarat... ...sehingga secara konsional menjadi dimaknai berusia paling rendah 40 tahun atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun di tingkat kabupaten kota. Berdasarkan karakter petitum dalam permohonan ini, saya telah berupaya secara keras untuk meyakini mahkamah agar pertimbangan serta pilihan sikapnya dalam memeriksa, mengadili dan memutus perkara ini seharusnya lebih berfokus pada konsepsi kemerdekaan kekuasaan kehakiman untuk tidak melakukan sesuatu judicial restraint menimbang bahawa pasal 169 huruf Q undang-undang aku mengatur salah satu persyaratan menjadi calon presiden dan wakil presiden di Indonesia yakni berupa batasan usia pada berbagai praktik di banyak negara dan secara historik di Indonesia pengaturan mengenai syarat menjadi calon presiden dan wakil presiden khususnya berupa batasan usia sangat lazim dilakukan oleh pembentuk undang-undang sebab jabatan presiden dan wakil presiden secara esensial sangatlah berbeda dengan jabatan raja, ratu, sultan, karsa dan lain sebagainya yang umumnya dapat diangkat pada berapapun usia mereka karena basis justifikasi dan atau legalitas kepemimpinan mereka secara teoritik dan empirik didasarkan pada konsep garis keturunan atau genealogis dan bukan berbasis pada terdapatnya tingkat kemampuan dan atau pengalaman tertentu ability and experiences dan atau konsensus nasional national consensus yang umumnya diperoleh sebagai hasil seleksi dan eleksi dari proses politik yang spesifik dalam hal ini pemilihan umum general election sebagaimana yang selama ini menjadi salah satu ciri dan karakter umum serta konsekuensi dari pilihan bentuk negara republik PD Pasal 1 Ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945. Menimbang bahwa salah satu syarat menjadi calon presiden dan wakil presiden, khususnya berupa batasan usia, umumnya baru menjadi bersifat sangat kompleks, khususnya secara politik, tatkala disematkan angka minimal dan atau maksimalnya secara spesifik. Dalam praktek umum, common practices di berbagai negara, termasuk secara historik di Indonesia, Pengaturan mengenai hal ini ada kalanya dilakukan berdasarkan pada serangkaian pertimbangan yang tulus dan jernih secara ex ante. Meskipun pengaturan mengenai hal-hal ini tidak jarang pula dilakukan secara ex facto dan tendensius dalam rangka menjadikan atau menghalangi pihak tertentu untuk dapat dipilih menjadi presiden dan wakil presiden. Pada dan terhadap konteks inilah saya meyakini serta sekaligus mengafirmasi terdapatnya sebuah intensi bijaksana daripada penyusun perubahan ketiga Undang-Undang Dasar 1945 yang pada masanya tahun 99 sampai 2002 telah berikhtiar serta berdialektika secara demokratis guna menghasilkan sebuah konsepsi pengaturan yang relatif dianggap terbaik hingga akhirnya mereka menghasilkan dua tipologi syarat menjadi calon presiden dan wakil presiden di Indonesia. Pertama, syarat-syarat konstitusional pidah pasal 6 ayat 1 Undang-Undang Dasar -Undang Negara Republik Indonesia tahun 1945 dan kedua, syarat-syarat yang dapat diatur lebih lanjut dengan undang-undang. Pidah pasal 6 ayat 2 UUD 1945 menimbang bahawa jika pasal 169 huruf Q undang-undang aku serta petitum permohonan dikaitkan dengan pasal 6 ayat 1 dan ayat 2 undang-undang SAS 1925 tersebut maka setidaknya terdapat tiga persoalan krusial yakni batasan usia angka minimal tertentu inkasu berusia paling rendah 40 tahun atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota. Dalam pemahaman dan keyakinan saya, ketiga persoalan krusial ini secara tipologis dan terang benderang tidak termasuk sebagai syarat-syarat konsional bagi presiden dan wakil presiden berdasarkan pasal 6 ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Oleh karena itu, konstruksi pemahaman yang masih mungkin dapat dibangun dalam batas penalaran yang wajar adalah ketiga persoalan krusial ini secara tipologis merupakan pilihan-pilihan bentuk kebijakan hukum terbuka, open legal policy yang dipercayakan oleh para penyusun perubahan ketiga Undang-Undang Dasar 45 kepada pembentuk Undang-Undang untuk diatur lebih lanjut dengan Undang-Undang berdasarkan pasal 6 ayat 2 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Menimbang bahawa terhadap pilihan-pilihan bentuk kebijakan hukum terbuka, open legal policy, pembentuk undang-undang memang ada kalanya perlu dan bahkan harus dibatasi dalam rangka mewujudkan dan menjamin keberlangsungan prinsip supremasi konstitusi, (supremacy of the constitution. Dalam beberapa putusan mahkamah terdahulu, tidak terdapat beberapa alasan pokok untuk menyatakan bahawa terdapat persoalan konsonans dalam suatu atau beberapa norma undang-undang yang selama ini secara tipologis umumnya dianggap sebagai kebijakan hukum terbuka, open legal policy, pembentuk undang-undang, sehingga mahkamah memandang perlu untuk dan bahkan harus memeriksa, mengadili dan memutus perkara tersebut antara lain apabila norma-norma tersebut dianggap melanggar moralitas sebagai ketidakadilan yang intoleraber nyata-nyata bertentangan dengan undang-undang dasar 1945 tidak memenuhi rasa keadilan meskipun rumusannya memenuhi syarat prosedural menimbulkan problematika kelembagaan dalam kurung tidak dapat dilaksanakan menghambat kinerja lembaga dan menyebabkan kebuntuan, kebuntuan hukum merupakan penyalahgunaan kewenangan melampaui kewenangan pembentuk undang-undang the torment the power pembentukannya dilakukan secara sewenang-wenang willekeur bertentangan dengan hak-hak politik serta bertentangan dengan prinsip kedaulatan rakyat. Menimbang bahawa jika didasarkan pada berbagai presiden dalam beberapa putusan mahkamah terdahulu tersebut serta batas penahanan yang wajar, maka saya berpenerian hanya alasan bertentangan dengan hak politik serta bertentangan dengan kedaulatan rakyat saja yang masih dapat dianggap ada relevansinya dengan konsionalitas Pasal 169 huruf k Undang-Undang AKUO serta tiga persoalan krusial dalam petitum permohonan, yakni batasan usia dan angka minimal tertentu, in berusia paling rendah 40 tahun atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun tingkat kabupaten kota. Adapun terhadap alasan lainnya. Saya berpendian untuk tidak dipertimbangkan lebih lanjut Kerana terlalu jauh dan bahkan nyaris sama sekali tidak ada lepantinya Dengan konstitusionalitas pasal 169 huruf Q undang-undang aku Serta tiga persoalan kursial dalam petitum permohonan pemohon Menimbang bahawa jika permohonan pemohon khususnya karakter petitum nya diperiksa diali dan diputus oleh mahkamah secara tulus jernih dan sungguh-sungguh maka saya meyakini pemohon sejatinya bukan semata-mata bermaksud agar hak politik pemohon untuk dapat dipilih menjadi calon presiden dan wakil presiden tidak menjadi terhalang atau terlanggar karena keberlakuan pasal 169 huruf k undang-undang aku melainkan secara esensial lebih dan bahkan sangat nampak sebagai ikhtiar dan strategi pemohon agar hak politik pemohon untuk dapat memilih dalam pemilihan umum Kasuko pemilihan umum presiden dan wakil presiden tidak menjadi terhalang atau terlanggar hanya kerana subjek preferensi politik pemohon sebagaimana yang beberapa kali disebutkan dalam permohonan pemohon secara spesifik berkali-kali tidak memenuhi syarat menjadi calon presiden dan wakil presiden berdasarkan Pasal 169 huruf Q Undang-Undang AKUO. Terhadap persoalan ini saya berpendirian bahawa ada atau tidaknya alternatif dan bahkan pengecualian terhadap Pasal 169 huruf Q Undang-Undang AKUO dalam bentuk pemaknaan atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten, kora, kabupaten kota secara konsional dan tipologi termasuk dalam kategori kebijakan hukum terbuka open legal policy pembentuk undang-undang untuk dapat diatur lebih lanjut dengan undang-undang berdasarkan pasal 6 ayat 2 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Oleh karena itu saya berpendapat sama sekali tidak terdapat persoalan konsesionalitas apapun dalam konteks ini. Menimbang bahwa khusus pemanaan berupa atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabup kabupaten kota hal ini sebagaimana pula jika mahkamah menentukan batas usia minimal akan sangat kesulitan dan bahkan tidak akan mampu memberikan argumentasi dan justifikasi yang baik berdasarkan batas pelayanan yang wajar sebab hal ini tetap menyisakan berbagai persoalan antara lain dan khususnya pertanyaan publik mengapa hanya kepala daerah sehingga mahkamah in kasus sangat berpotensi besar dinilai oleh publik sedang memeriksa, mengadili dan memutus sebuah kasus konkret. Menimbang bahwa jika mahkamah memeriksa, mengadili dan memutus perkara ini sebagai kebijakan hukum terbuka open legal policy pembentuk undang-undang maka hak politik pemohon untuk dapat memilih dalam pemilihan umum suku pemilihan umum presiden dan wakil presiden berdasarkan preferensi politiknya dan bahkan termasuk hak politik dari subjek preferensi politik pemohon untuk dapat dipilih menjadi calon presiden dan wakil presiden sama sekali tidak dihalangi ataupun dilanggar oleh mahkamah melainkan hal ini secara konstitusional seharusnya terlebih dahulu disampaikan sebagai aspirasi oleh pemohon kepada pembentuk undang-undang sebagaimana syarat-syarat lainnya yang menjadi serangkaian norma dalam keseluruhan pasal 169 Undang-Undang Aku. Terkait hal ini, saya tidak mendapat keterangan apapun sepanjang persidangan, khususnya mengenai telah dilakukan upaya maksimal bahawa aspirasi pemohon telah diperjuangkan sebelumnya kepada pembentuk Undang-Undang. Menimbang bahawa jika mahkamah mengabulkan permohonan ini Baik seluruhnya maupun sebagian Maka alternatif dan bahkan pengecualian Pemaknaan terhadap pasal 169 huruf K Undang-undang aku berupa perasa atau berpengalaman Sebagai kepala daerah Baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota Secara nyata menjadi satu-satunya syarat menjadi calon presiden dan wakil presiden yang eksistensinya dibentuk oleh kekuasaan kehakiman atau yudikatif. Padahal syarat-syarat lainnya dalam bentuk keseluruhan pasal 169 Undang-Undang Akuo dibentuk oleh pembentuk undang-undang atau kekuasaan legislatif. Selain ini atau selain itu, hal ini secara sangat potensial dapat diaktifasi sebagai sebuah keuntungan yang dibuat secara sengaja atau privilege yang pada akhirnya menjadi sebuah kepastian hukum yang tidak adil sehingga bertentangan dengan pasal 28D ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Malaysia tahun 1945 menimbang bahawa jika mahkamah mengabulkan permohonan ini baik seluruhnya maupun sebagian maka yang sejatinya terjadi adalah mahkamah melakukan praktek yang lazim disebut dengan sebagai legislating or governing from the bench tanpa didukung dengan alasan-alasan konsional yang cukup sufficient reason dalam batas plan yang wajar sehingga hal ini menjadikan mahkamah masuk sangat jauh dan begitu dalam kepada salah satu dimensi dan area yang paling fundamental bagi terselenggaranya kekuasaan legislatif yang baik dan konsional yakni fungsi representasi parlemen sebagai salah satu refleksi serta implementasi utama dari prinsip kedaulatan rakyat seperti yang diatur dalam pasal 1 ayat 2 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Oleh karena itu, mahkamah dalam rangka memeriksa, mengadili dan memutus perkara ini seharusnya sekali lagi meyakinkan kepada publik dan khususnya pemohon bahawa ada kalanya Kemerdekaan kekuasaan kehakiman itu diselenggarakan dalam bentuk kemerdekaan untuk tidak melakukan sesuatu. The Don's Judicial Restraint yang secara manusiawi memang relatif lebih sulit untuk dilakukan. Sebab manusia memang secara alamiah cenderung lebih tertarik untuk melakukan sesuatu ketimbang menahan diri untuk tidak melakukan sesuatu. Menimbang bahawa berdasarkan beberapa wilayah argumen tersebut di atas, saya berpendapat mahkamah seharusnya menolak permohonan pemohon Demikian, terima kasih.